Tuni ZPCC media team ten leitung bup Zomite i thuzak tuah nading, thuhoih thuphate kihanthawn nading a bawlkhiak uh ZPCC website i biakpa Pasian ompihna tawh lawhcing taka hong paito nading deihkawmin keimah Khang Lian Pau, ZRO President in ka hong ahi. Khut beng ziahziah ni ei, khut beng ziahziah ni ei. Gen ding, sak ding bel tampi tak om sam in cin. Tuni-in ah ZPCC vai ahih leh kei sangin zong a thei zaw vive hi ta ni hangin ZPCC pen kum 2019 Malaysia Kuala Lumpur a Zomi makai teng, leitung bup a Zomi makai teng conference a neihna uh a kipan a hong piangkhia. Leitung bup a om politician i ci diam, gam le nam it khempeuhte i tuate contact tua nam nasep theih nadinga a kibawlkhia Zomi Political Coordination Committee ahi cihna a thakin ah hong gen nuam ing. Tuni-a kong gen noppi pen ahih leh ei ZPCC a omte, Zogam Charter pansan a omte ahi zong, mundang a omte ahi zong, organization tuamtuam a omte ahi zongin ah a theihuai ka lunggulh mahmah bang om hiam cih leh ei kihel lohna khempeuh pen langpan ding sa mawk in, gensiat ding sa mawk hangin, tua pen a deihhuai mahmah lo thu khat hi. I gam i nam vei taktak, it taktak ahih leh gam le nam a dinga a sem kipawlkhawmna khempeuh pen tha piak ding, khat le khat kipahtawi siam ding, thanemna omte pen thakhauhna nei theihna dinga kihanthawn le hang, kipahtawi i siam leh a semte a dia zong nuam, thanuam tektek hi hang cih i theihsa hi. Ei mite pen tua hi lo zaw deuh in a tamzaw pen kigensiatna, kielna cihte i hong neih mawk ciangin ah, tua in ah i minam sungah, i pawlpi sungah hahlohna hong tun hi cih ka muhdan ahih manin ah, kigensiatna, kikokona, kielnate khempeuh pen cildawl ding, kipahtawina, kihanthotna cih lam pen pi bawl peuhmah leng i nam khantohna hi ci-in ah khatna hong gen nuam ing. Tua khit teh leitung mun tuamtuam ah a om u le nau, nu le pa, lawm le gualte, i gam le i nam veina tek mah tawh i hih theih zahzah a pang, ma kipang, thatang a pang zong om, lungsim a thungetna a pang zong om, sum le pai, tha le zung tawh a pang zong om hangin lungdam huai sa peuhmah ing. Piakkhiatna lampang ahih leh bel kei na muhna ah a diakdiakin ah ei Zomi a kici phadiak kamphen kisam lo teng ka na muh, ka na et vengveng ciangin ah bang om hiam cih leh i lawm dangte i Zomipih veve ahi Khalkha lam ahih kei leh i Chin State ah Tongpai lam cihte pawl tawh i ka teh ciangin ah i lawmte pen pawlpi khat Ahi zong nasepna khat peuhpeuh ah a support uh teh lungsim kha tawh neisate pia it het lo in ah pia khia ziahziah. Tua a piakkhiakte pen a semte a piaknate in ah a hoih thei pen a zang ding uh a zong um pah in va soisel khol lo. Ei mite pen ahih leh kiphatna hi lo in ah piakkhiakna lamah kei a kipan a kuamah peuh kihal lo. I piakkhiak sunsunte a tun a banna koi lam om hiam cia a kan ciatciatte pawl. Tua banah i piakkhiak ciangin ah i piakkhiakna tawh kisai a, a va sai nuam organization khat pen remote control tawh control nuam i hih manin tua pen haivai sa in tua pen tawpsan leng uthuai sa in. Tun gentehna hih USA a om America CBA te, Chin Baptist Association te bang i et leh a biakna nangawn in a nam a ding uh a hahkat mawk, pia khia ziahziah ngam. $12 million ahi zong, tua zah sa tawm zaw ahi zong, i khon in ni khat a khonkhiak pen uh leh mimal khat in a teng a sim pia thei mawk. Tua pen a khantohna uh leh en i phak het lo ahih manin ah tua pen pia thei ni in. 1990 kum Kawlgam zui ko puai hong om teh, gualzawhna a ngah NLD te galkap kumpi in ah ana ap nuam lo in pawlkhatte gampua paikhia, a pa MP te zong, NLD party te zong paikhia uh in, tua lai-ah kei zong MPU kici Myanmar Parliament Union ah member khat hi in, tua lai-ah ko pawl pen NCGUB ci-in ah a na kiform in, tua mah bangin ah sang naupangte pawl ahi zong NLD te bang liberated area ci-in na sem uh in, tuate kong gen nopna bang hiam cih leh tun, kong gen leng a sponsor a dawnate in ah a cih lai a hoih mahmah hi napi in NGO te in ah, sum tawh ahi hangah a tawpna lam ciangah amau deih bangbangah a nasep ding uh deih ahih manin ah hih a tawlan zi cih pen hong mian lo hong suak hi cih ka muh dan hi. Tua ahih manin ah i piakkhiaknate i gam le i nam a dingah i piakkhiak hi a, tua banah pawlpi ah te zong i piakkhiak ciangin ah i biakpa Pasian a dingah i piakkhiak hi. Tua pen thungetna tawh ap lel dingin a zekte in ah bangci zek uh hiam cih i theih uh kisamsa mahmah in. Hih tawh kizui in ah zan deuh mah ka tuah khak thu hong gen leng, group khat ah sum le pai vai hong gen ni lo in mi khat in ah makai ka muan mahmah khat hi. Hih ZDF We Love Zomite i sumpiak, Global Zomi Movement Supporter te i sumpiak te pen hih sum kaputute i sum bawl nading a kiphal lo ahih manin ah kei bang bek pia nawn kei dingin a pia nuamten zong pia un lan ahi hang ken tua deih lo hi ci. Kei bel, online ah a kisum mahmah a pau mengmeng hen lo, kisam ka sak luat teh kam khat kam nih a gen hi. Tua pen ka lungsim hong vut lua ahih manin ah, We Love Zomi hi no, ZDF te huhna hi ta leh Global Zomi Movement Supporter te huhna, Zomi Women Power te huhna te pen, ama tun nading a tung hi in, Kawlgam hong, Pawite in ah buaina hong bawl ciangin ah hih headquarter ZRO in zong kimawk in thei lo, khut zep a i ca ki-en mawk lo in Cabinet Committee on Conflict Management ci-in ah ZRO nuai ah committee khat kidin hi. Tua khit ciangin a tangzai zaw sem a, a hih theih nadingin ci-in ah a min pen a simple mahmah, civil lam zong kihel theih nading banah a Kawlgam sunga i mi a sa, mipite a si zong thei ding. Mimal khat tek Zangkong maw, Mandalay maw, Kawlpi maw, Tedim, Tonzang cihte a si zong thei ding le ZRA EC te han nadinga mapi a na sem thei ding cih deihna tawh ZDC ahi, Zogam Development Committee International ci-a hong kiphuan khia in, a tamzaw 99% mah ZRO cabinet te hi in, a dang civil a hong om pen Kawlgam lam pan khat le nih hong om in, hih kong gen duanduanna pen ZDC ahi nasep ding tawh kisai kong genna hi in, dena kong gen bangin ah, no gamdang a omte in ah na source muh, na source uh, no kiangah thu hong puak kuate hi peuhmah hiam, na sui pha un la, na en cian phot dih un. Tua lo tawh mimal kikap a kigensiat pen hoih lo hi. Na theih nop taktak uh leh kei theihna ciangah Zomi Women Power ten pen EC a ding pen a sum tangin pia kei uh in, a van tawh gentehna in puankhui set ahi zong, motorcycle ahi zong, peili nei pickup te ahi zong, a tuamtuam a van tawh hong puak cetcet in ah lungdam huai hi. A nanung pen in ah, Cikha ah cini, cikhum bek khat a piak ciang uh theihpih ing. Tua hi in, ZDC hong kihih ciangin ah, gamdang a kipan a huh nuam ZDF ahi zong, Weilam Zomite ahi zong, Global Zomi Movement supporter te in ah, ZDCI tungtawn in ah huhna hong pia ding uh hi. Tuate i huhna khempeuh pen galvan leina lamah kizang ding hi. ZPCC te i fundraising committee te hong piakte pen i tangvalte i nek le tak, silh le ten dingin ah zang ni kici ahi hi. Tua ahih manin ah hih ZDF Huilap Zomi lamte i sum piak pen kei bang bangzah hong pia na hi uh hiam, koi ah kizang hiam cih themkha zong a theihpih lo hi. Tua dan a kizek taktak ahih ah leh ZDCI chairman hih i group ah Pu Pau Lun zong om ahih ciangin ah amah na dong kik sin uh a, upmawh a i gen mawkmawk pen nuam lo hi, ci-a ka dawn leh a ban bel bangmah om nawn keng. Ka cihnopna ah ei mite pen ut leh kigensia, i upmawh khat pen ut dandan a gen mawk in, tua pen a nuam het lo. I upmawh khat gen in, tua pen en mahmah in i zak kik teh a takpi sa in, ut teng i hong gen mawk teh na nuam lopi khat hi. Ei experience khat mah hong gen leng, nuam ka sak mahmah loh khat pen, ei mite gamdang ah a tung naupang zaw deuh i ci diam ah, 90 le kum 2000 kikal a piangte khawng bang zong group khawng ah khat vei kei bang hong gen in, a u teng gelh in Thang Lian Pau ci-a hong a suk e. A thugente pen dawng lo ding ka cih hang nuamsa lo ka hih manin ah, Lawm aw, nang pen ka ta vual hi cin. Nang pian ma in ah Kawlgam nengan zi ah a na kihel hi. Tawlan zite ah zong a na kihel hi. Nang dan a hi ci dan a a hong ho pen kuamah thei nai keng. Maban ah nong kidop uh a khangno lai na hih man un ah makai nong sep theih nading un ah tho kan ciatciat phot un. No sanga experience a nei zawte, kum tam zawte zahtakna na neih kei uh a, nungzui siam na hih kei uh leh makai suak ngei lo ding uh teh ci-in a na dawng hi. Hihte nih kong genna hang pen huhna hong kipiate pen na khak nading uh a ZDC te kiang a khak ding. A hua pen ZDC te kiang a khak pen van leina hi ding. Fundraising Committee ZPCC sum piakte pen direct a i tangvalte nek le tak silh le ten a kisak bangbang a zat ding lamin kikoih in. Tua ahih manin ah tua zong a taktakin ah i pankhopnate hangin ei ciang kitung zo. Ei hang sum pen kicing cih peuhmah om loin tua kawmkal ah mimal sum a na kila zong om. I tangvalte hong liam in mi khat liamna pen nih vei thum vei operation peuh hong kul ciangin ah mi khat tungah India sum teng nga teng guk bei mawk. Tuate pen a hi thei zah ki-en in EC lamah om ta kei zong headquarter a kipan pen hihte etpih lo theih lo hi vaw, i et ding hi vaw kicin kipang dialdial hi cih pen nong theihpih uh leh i theih ding. Tuni a hi group a omte bek ahi lo. Tuni a thugen a za khempeuhte in zong i piakkhiatnate pen manpha hi. Gam le nam a ding i vei taktak a ahi a i piakkhiatte pen a mawkna kizang peuhmah lo hi cih pen kei theihna tan ah hong gen ning. A hang pen hi ZRO sungah zong kum 30 khawng mah a na sem ta hi in president zong ken tua lai-ah sum le pai pek khat zong ken kem ngei lo. Ka paipih dan pen sum pen finance department in zong ding hi in, ko constitution policy pungah pen sum zatna a zat ding pen sanction power pen president bek a nei. En, kei te peuhmah sum kisaisak lo cih dan a kipai hi. Finance te na sum mu kem uh. Tuate pen a zat nading om ciang a tua teng tua teng a tua zah kizang ding ci-in ken lai tawh sanction na gelh in finance ten a na pia. Tua dan a transparency hoih deuh tak ni a, tuni dong kikalsuan in kum khat ah nih vei audit kibawl hi cih pen nong theihpih ding uh hi. Ka gennopna pen thu tampi tuna ka gennopna hi cih hong gen cian nuam ing. Tua hi teh hi bang ni ci dia ZPCC na website hong bawl theih pen nakpi takin ah lungdam hi. Hi website lo zong awlsam deuh a muh theih ding ah tulai pen media world hong hi mawk ahih ciangin ah channel hi India khawng bang ah hi a ko lam zaw deuh ci leng group channel khawng hoih taka khit teh hong update ziahziah i den i follow nak leh a hiang tua pen admin te bek in ah thu hong thehzak thei. Tua dan a i kithuzak theih nading pen kibawl kha lo mawk ahih ciangin ah tua khat i hong nei pen lungdam huai. Activities khat i nei hi zong, thuthak om hi zong, tuate pen a pualam a kipan a i zak masak mawk ciang a i pawlpi i ci hiam bangmah lo hong suak in, tua ahih manin ah update thei cetcet ding hih banga website khat i hon theih pen nakpi takin ah lungdam ing. Maban ah zong a hoih sem dinga i zat theih ding uh thupi hi. Hih website pen galdonapi khat hong hi a, tua banah document hoih pipi mite sim theih ding, mite et theih dinga i kepna hong hi ahih manin ah hih website pen a kihonna kei bang hong ni cihte nakpi takah na lawp hi. Nakpi takin ah lungdam hi. A zatdan i siam toto a, no media lamah a saite in hon na ngah sunsun uh ahi ciang nong hih nek le tak zong kawma nong bawl theih uh pen nakpi takin ah lungdam hi cih website tawh kisai in ah hong gen ing. Ka gen nop tamna in tua khit ciangah Kawlgam Nuai U Tawlanzi ci diam a tua ana hong kiteng khit ciangin Nuai U Tawlanzi cin hih nainganzi tawh kisai Kawlgam nainganzi pen kei muhna hi hong gen ding in ah NLD te, SAC te cih bang, MP te cih bang a phat a gensia zong hi tuan keng, kei muhna bek ahih manin ah na ngaisiam un la. Hih Nuai U Tawlanzi cin Spring Revolution tawh kisai ka na et ciangin ah a pai nih tit, a pai nih, a pai tung cih bangin ah a phase in ah ken na khen in. A kiphu cil in ah CDM, civil te a lakah tua khit teh kumpi nasemte ka CDM kiphuai in. Tuate galvan tawi le netkaite kha thum sungin Kawlgam kumpi kikhek thei ding, SAC pen bei ding, zo ding ci-in ah ki-awng phanphan in a um zong tampi tak ki-om. I deihsak zong i deihsak mah hi. Ahi hang tu ciang ka na et leh tua ana teng galkapte pen a do lam pen tu cianga tawm mahmah hong khawl ci mai ni. Pathama a pai pen galkap kumpi kido, ahi hang kizo nai lo. Tua duti a pai hong pai leuleu in a galkap kumpite pen a do hi nawn lo in, tua Kawlgam ah letnetkai pawlkhatte in ah tua lai pen ko operation area hi, tua teng ko gam hi ci-in galkap kumpi pen do nawn lo in khat le khat kido, gam kituh, thuneihna kituh. Tua hun laitak ahih manin ah galkap kumpi do nawn lo hi hang hih duti a pai a pen. I theih teng mah bangin ah ei i Zogam Chin Pyine en leng i muh ding sa uh hi. Hih ciang ko gam, hih ciang no gam, bang hang no gam lo hong pai cih bang. Zing hong ciang a hong pai to lai ding pen zuikauh puai bang hong om ahi lo leh galkap kumpite tawh a kipawl thei thei te-in ah amau pyine ah thatang hatna hong uk zo ding phial in ah panlau galkap kumpite tawh kitheisiam uh hi. Tun en leu cin Bamaw cih khawng, Rasu cih khawng a koi kawmkawm hiam teng a thahat mahmah mi luang 500,000 bangte i luang tawh a leisate nangawn uh pen SAC te kiangah pikhia uh. Tua teng i et ciangin ah i maban ding i et kul leh a kisam mahmah hi. Tu-in ah tati a pai i ci ding a, SAC te-in ah tu ciangah pen thusit offensive nakpi taka hong bawl in galkap Spring Tawlanzi i ci hiam PDF te i gamteng hong le ziahziah mawk uh, zuikauh puai bawl ding cih bang hong hi. Hi leh en i muan mahmah hang ASEAN-te zong a ngaihdan thei lo. Russia, China cihte bangin a Kawlgam pen Kawlgam pumpi, galkap pumpi pan maw, tu a na nungtang a zong US kumpi Donald Trump bangin a Kawlgam hong lunglut in amau a dia metna thei uh ahih manin ah galkap pumpi a support dinga hong kithawi mawk uh hi. Hihte pen en vengveng lehang i neingan zia ei Zosuan Zomi a diakdiakin ah Tedim District Kali Kabaw Valley ci-a a na omte in i ngaihsut phat mahmah ding kul hi. ZRA EC tawh kisai in ah kum 2013 a a kidinkhia hi. Hih in tup le ngim a thupi pen bang hiam cih leh Zogam Zomite bit ding, ei le ei ki-uk theihna, political autonomy khat, self determination khat i neih theih ding in ah ci-in ah tua pansan in ah tuni tan kikalsuan. A galkap kumpi hiam, a galkapte hiam do ding a kiform kidinkhia hi lo ahih manin ah va kipawl ta kei leng zong mi va do lo phot ding. I gam i nam pen namdangte i ukna a kipan ah hotkhiak ding, i gam zun ding cih thulu a kinei mah bangin ah tua pen tuni dong a kipaipih hi cih hih lam tawh kisai in ah hong gen nuam ing. CNF hih lamte pawl bangin a taktak in ah ZRA te pen a ci lah ya India te hi ve ong ci. A tawpna ciangah tua hong muh zawh loh ciangin ah SAC tawh kipawl hi ci-a hong mawh leuleu. A taktak in ah a kipawl i theihte pen kuate hiam ci leh CNF te, CNA te pen galkap kumpi tawh kipawl. Bang hang tuni dongah Khalkha, Thantangte galkapte kap nawn lo mawk uh hiam cih pen amau kam mahmah i zak Lian Mung Sakhawngte khawng amau mahmah in a gen uh pen bang hih pen mipite kikhual a, Pyithu Hluttaw te hehpihna a kinei ahih manin ah Khalkha, Thantlang kikap nawn lo hi. Zong kikap nawn lo ding hi ci uh. Hih pen ei a dia pilna khat i theih ding kul le poimawh sa ing. Tua khit teh ei mi pen kigensia nuam pha mahmah in, kigensiatna lam pen dena cil bawl in ka cih mah bangin ah tua CNF te a makaipa, tu le tua a makaipa Zing Cung US a pai lai in ah, U Gaw Sawm Kho pen ZIUS a board chairman ahi lai in, tua lai a va pai in, mi ei kiangah ei hong kimuh nuamte pen i kithuah theih nading, mi tawh i kilem theih nading mah, diplomatic approach lawm bawl i siam uh kul ding hi. Ei pawl pen a diakdiakin ah kamphen a kul lo, ei mite pen lawm bawl siam lo phadiak, ei le ei kideih khop phadiak, a phuai a si tawh om thei lo phadiak, a ang masung selfish, a ang sung khual phadiakte i hih manin ah i kampau i gamtatte ah a kuamah peuh kidawm in kalsuan ni cih zong hong hanthawn nuam ing. Ka tawpna dingin ah ngetna kong bawl nop pen bang hiam cih leh, US a omte ahi zong, Malaysia a omte ahi zong, Australia ahih kei leh Europe tuamtuam a omte in ah ZRA EC thu ahi zong, minam vai ahi zong, thu khat na muh uh teh, no kiang thu hong kituak uh teh, Hih pen a man mah hiam ci-in ah na sui tangtang un la, a man le a man lo na thei ma un pen online kha awng awng maw? Ahih kei leh ut teng personal attack, mimal kidemnate pen ah kuamah peuh in ah zang kei ni. Thucian i theih khit ciangin ah i gen nop a om leh social media ci hiam, online te hi loin inbox in ah makaite dong le hang uthuai sa ing. ZRA EC ciang a pen a makaite i contact i ngah zo kei phial zongin ah amau kiang lai hoih lo ahih ciangin ah i theih nop a om ahih leh ken zong tam lo bel hong hilh thei ding ka hih teh hong contact le uh cin ken pen lungduai taka thu a la teng hong hilh thei ding hi ing cih hong gen nuam ing. Ei pawl pen zuau peuh phuak in mi khat i makaihna tua Malaysia te khat bang tua a nan mung pen ah CCTV ci bang in hong teng gen sia. Ama om lohna khempeuh pen gen sia. Tua pen lai-a ten mawk ahih ciangah pawlkhat ten um in gen sawn. Hihte peuhmah pen i mabanah i nam khangto i deih a, i gam khanto nang i deih leh kuamah mah in ah hi nawn loin kipahtawi lam, kizumzel lam siam in ah i aneciat, i weakness te pen kihanthawn tua a hal lohnate uh i dopkang theih ding kul hi. Lai Siangtho ah Mosi in ah galdo laitakin ah i ciah banzak, a ban a zakte Israel-te gualzo ahi ve. A giakniamte pen guallel suk. Tua ahih manin ah Aaron in ah Mosi khut dopsak ahi ve. Mun khat ah tusak in dopsak. Nang phei phuai na upat tak tawh ci, ci a Mosi pen dem peuhmah loin a khut pen dopsak in. Tua lai-ah ni aw na khawl lai aw, kha aw na khawl lai in, ka galpa khut sung pan gam ka ngah nading ni aw hong ngak lai in. A ci tua bangah gal a na do in zawhna ngah uh hi. Tua mah bangin eite zong i thapiak dan siam ni. Banah ei mahmah in zong mi lakah kihel in mite muan theih dingin om tek ni cih pen lunggulh in. A tawpna penpen dingah hun i gam le nam a dingah nei sunsun haksa pipi a i thalawhkhiakte sum le pai neih le lam a i piakkhiakte pen khatvei i piakna tawh kicing lo a, kha sialin tua zah, kum sialin tua zah cih lamin ah pang thei le hang tu thusam mahmah hi. Khatvei i piak hun i sak mawk leh kum khat a khatvei an i nek le buk si ding hi. A ni ni mah a kha kha mah a nek kul ahih manin ah i sepna khempeuh ah cihtakna tawh a hun hun in ah pan la to thei le hang uthuai sa ing ei. Gamdang a om, gam sunga om, nu le pa, u le nau, a kuamah peuh in ah i gam i nam kemit ding, zun ding in ah thungetna hi zong, tha le zung hi zong in ah, neih lamte hi zong in ah pia khia siausiau ni cih pen hong ngen hong ing ei. Lungdam ei. Sawt.